Nama saya Tija, saya suku kaum Semai dari Kampung Chang, Sungai Gepai, Bido Perak lah. Pada tahun 1976 adalah tahun pertama kanak-kanak dari Kampung Chang ini pergi ke sekolah di bandar. Sebelum ini kami bersekolah dalam kampung saja. Dan hari pertama kami turun dari bas, budak-budak di bandar sudah beri satu pandangan yang sangat macam kami pun takut dengan mereka. Lepas tu mereka pun macam hairan seperti tak pernah jumpa kami semua lah. So semua kawan-kawan saya malu, termasuk saya juga. So kami semua berasak-asak menyembunyikan muka dan sebagainya. Dan budak-budak yang tengok kami pada hari pertama tu ketawakan kita orang lah. So pengalaman-pengalaman ini buat saya fikirlah, kenapa saya dipanggil orang asli? Kenapa saya dipanggil orang asli? Tapi saya macam, sebab saya faham lah, asli itu maksudnya asal. Maksudnya saya memang orang di sini, tapi kenapa saya dipandang seperti saya makhluk asing lah, alien, macam alien kan? Ya. Saya harus bantu diri saya untuk cari siapa saya, kenapa jadi macam ini, kenapa orang harus pandang saya macam ini. Dan dalam masa yang sama saya rasa saya harus membantu masyarakat saya untuk berdiri dan mempertahankan diri diorang lah, bukan sembunyikan diri, larikan diri daripada segala tomahan, cabaran dan dugaan. Budaya orang asli itu satu budaya yang saling mencintai, budaya yang sedar bahawa tanpa alam semula jadi di sekeliling kita, manusia itu tidak sempurna kehidupan dia. Dan kalau kita menghormati Tuhan yang mencipta, kita harus menghormati apa yang wujud di sekeliling kita. So itu budaya hidup orang asli. Dan dia sangat sederhana, dia tidak tamak, tidak rakus. Itu budaya orang asli, itu nilai hidup dia. Saya pun mula merapati Persatuan Orang Asli Semenanjung Malaysia. Saya aktif, saya cuba aktif. Tapi saya juga rasa sangat kecewa kerana pertama saya tidak nampak dalam kegiatan diorang itu, aktiviti diorang banyak penglibatan perempuan. Saya nampak bahawa perempuan yang hadir ke mesyuarat tu boleh dibilang dengan jari 2-3 orang saja, termasuk saya. Dan itu pun kalau mesyuarat di kampung, saya lihat peranan perempuan lebih kepada masak air, buat teh, masak nasi, hidang makanan, cuci pinggan mangkuk. Yang bercakap semua kaum lelaki. Dan saya lihat cara mereka mesyuarat, cara mereka bercakap tidak kreatif, empower community lah. Saya macam sangat kecewa. Masa tu saya lihat apa yang saya patut buat lah. Dan saya rasa saya tak mau tunggu mereka lagi. Mereka begitu lambat untuk saya. So saya pun saya punya step sendiri. So saya start dengan komuniti saya, orang yang saya kenal. So saya pun berusaha untuk ajar adik-adik saya dan 2-3 orang rakan mereka untuk menjadi lebih pandai daripada budak-budak yang pergi ke sekolah. So nampaknya usaha ini memang baguslah kerana 1, 2, 3 orang kanak-kanak dari hari ke hari mereka minat ikut untuk datang ke rumah saya, ikut kelas yang saya buat untuk adik-adik saya. Memang kebanyakannya sudah pandai baca tulis di Kampung Chang. Tak ada yang buta huruf lah kebanyakannya. Lama-lama saya pun ingat, sekarang saya nak gunakan mereka untuk membantu saya, bersama saya menyedarkan penduduk kampung tentang apa yang sedang berlaku dengan hidup orang asli. So saya pun menulis lagu lah. Pisang padang, pisang kokot, ini lagu tungkat pisang. So, semua saya tulis sendiri. So saya tulis lagu tentang kalau orang asli tidak bersatu, kalau orang asli masih diam, kalau orang asli masih tidur lagi. So, apa akan jadi kepada kami punya bukit, kami punya tanah, kami punya hutan belantara, kami punya budaya dan hidup, apa akan jadi. Dan akhirnya saya dengan harapan bila mereka sedar tentang perkara ini, kedua saya harap mereka bila mereka nyanyi lagu ni, mereka masa main-main, mereka ikut mak bapak pergi sungai ke apa ke, pergi hutan ke, mereka nyanyi. So at least ibu akan dengar, bapa akan dengar. Sebab saya nak cakap terus kepada orang dewasa, mereka tak mau terima. So saya terpaksa guna cara ini. 93 macam 93 lah saya berjaya membentuk satu kumpulan perempuan. Saya panggil kumpulan ibu-ibu Kampung Chang.
So 11 orang semuanya. Dalam 2 tahun ni saya bawa lah mereka pergi KL, pergi Ipoh exposure program, workshop di luar, bincang pasal peranan mereka sebagai perempuan di dalam komuniti, dalam rumah, dan isu yang perkara-perkara yang bakal terjadi pada masyarakat orang asli. Mereka punya pandangan sebagai seorang perempuan, apa mereka patut buat. So dalam komuniti sekarang orang yang lebih peka kanak-kanak dan kaum ibu. Dan akhirnya bila kami sedar ini, kami kata, tapi untuk menyelesaikan isu ini semua bukan cukup hanya dengan perempuan. Isu ini harus ditangani dan merupakan beban kepada masyarakat orang asli. So akhirnya SPNS wujudlah dengan Sinui Pai Nanu Sni SPNS. Kerana artinya ialah orang asli harus membina satu hidup yang baru. Dan kita harap dengan hidup yang baru kita lebih bersatu hati. Tidak kira lelaki perempuan, tua muda, kita mesti satu hati. Itulah semangat di sebalik SPNS lah. Yang utama pada masyarakat orang asli sekarang adalah isu tanah lah. Isu tanah, identiti, budaya, adat resam yang semakin lama semakin terhapus lah. Orang asli tahan tanah dia, sayang tanah dia. Dan kebanyakan orang asli lebih daripada ekonomi lah. Dia merangkumi identiti, budaya hidup, nilai hidup, ciri hidup, pandangan dunia. Dia sebagai seorang orang asli, falsafah dia sebagai seorang asli. Tidak kira apa suku kaum pun. Tapi apakan daya lah, nampaknya semakin hari masyarakat yang ada di sini di Malaysia, dia orang tak mau terima kenyataan inilah. Dia orang tak mau faham. Dan orang asli tertekan, orang asli macam dipaksa untuk mengikuti kehidupan yang diamalkan oleh mereka. Semua orang macam nak tarik orang asli ke sana. Dan tapi kami lihat dalam masa yang sama bila mereka nak tarik orang asli ke sana, tapi mereka pula yang akan menggantikan orang asli untuk mengambil apa yang orang asli punya lah. Pada 4 Disember, tanpa pengetahuan keseluruhan masyarakat orang asli, kerajaan melalui agensi dia, Jabatan Ehwal Orang Asli, mereka telah membuat suatu dasar untuk memberi milikkan tanah kepada orang asli. Di mana dasar ini segala daripada proses dia dan isi kandungan, sebenarnya mereka tak pernah melibatkan perwakilan orang asli. Maksudnya perwakilan yang dipilih oleh orang asli dari grassroots. Kerana dalam dasar ini dia sekarang dari tajuk dia telah seolah menjelaskan orang asli ni di semenanjung Malaysia ni, di Malaysia ni memang tidak punya tanah. Dia kata dasar pemberi milikkan tanah orang asli. Maksudnya orang asli tak ada tanah dan sekarang kerajaan kasihan dan nak beri dia tanah. So dari tajuk dia belum isi kandungan pun sudah menyeleweng. Pemberian ini hanya sekali seumur hidup. Kalau 1 ekar, 2 ekar ni seumur hidup lah. Kamu setuju, tak setuju, seumur hidup. Saya cepat-cepat mengerahkan saya punya rakan-rakan dan saya cuba kontak di seluruh kawan-kawan di seluruh negeri lain. Saya turun, masa itu saya siang malam setiap hari turun dari satu negeri ke satu negeri, satu kampung ke satu kampung untuk bagi sharing, untuk jelaskan dasar tu, untuk bagi mereka baca, bagi mereka faham. Dan saya tanya diorang, kamu setuju ini atau tidak? Kamu suka atau tidak? Apa kamu punya pandangan? Saya dapatilah ramai orang asli yang marah. Dan kami pun buat satu persidangan, perwakilan semua turun. Semua orang kata kita harus pergi buat satu memorandum dan kita turun dan hantar pada Najib sendiri. Atas persetujuan bersama, atas semua kerja kuat bersama, kami pun kata okey, kita akan turun di Putrajaya. Kami mengemukakan memorandum ini adalah untuk menegaskan bantahan masyarakat orang asli, terutamanya terhadap dasar pemberi milikkan tanah orang asli. Kita bukan nak gaduh dengan kerajaan, kita bukan nak perang dengan dia, kita hanya menuntut apa yang kita rasa hak kita sebagai orang asal. Dalam sejarah 53 tahun inilah sejarah pertama yang berlaku lah, di mana
orang asli demo ramai-ramai di Putrajaya. Tapi sayang Najib tidak turun dan sampai saat ini Najib tidak pernah respon kepada kami punya memo. Tolong lihat di dalamnya, ini kami punya harapan 150.000 orang. Oke, yang ini untuk saya. Yang ini kepada saya punya slogan sebenar itu adalah untuk empower orang asli, untuk educate orang asli, untuk membuat mereka berdikari, berani, untuk buat mereka bersatu padu. Karena itu saja kunci untuk orang asli menyelesaikan banyak isu yang sedang dihadapi sekarang, termasuk isu tanah.